Tarık Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk, merhaba hocam. Şimdi iyiyim, sağ olun, teşekkür ederim. Şimdi siz protezinize bir ayar için geldiniz. Evet. Hazır gelmişken de böyle bir yorum videosu çekelim dedik. Evet. Şimdi siz buraya gelmeden önce, yani bu tedaviye başlamadan önce ne gibi sıkıntılarınız vardı? Bu hastalık size ne gibi şeyler yaşatıyordu? Veya siz ne gibi çözümler aradınız? Ben geceleri yaklaşık saniye tutuyordum. 40-45 saniye kadar nefesim tamamen gidiyordu. Hı hı. Daha sonra araştırdım, işte kendimde hemşireliyim aslında. Burada bir tane yaptıran arkadaşım olmuş. Yok, peki önce oradakine devam edelim. Yani Orada peki, ben Kayseri'de bir... Yok, o değil. Yani mesela şimdi siz tıkanıyordunuz ama peki gün içerisinde bu hastalık size neler yaşatıyordu? Tabii, Onları anlatın. ben gün içerisinde zaten yaşamadığımı hissediyordum artık. Hele Ne oluyordu mesela? dönemlerde. Böyle biraz örnek verin. Çok tıkanıyordum. Mesela yurt dışında ben araç kullanıyorum, uluslararası şoförüm. Hı hı. Giderken uyuyordum, böyle kafam düşüyordu. Yani hiç kesinlikle 10 dakika bile sağlıklı bir uyku alamıyorum. Alamıyordunuz. Ama şimdi 6 saat Peki uyudum sonra bize geldiniz, Evet, biz tabii protezi yaptık. size Sonra geldim. neler değişti? Size geldim, ondan sonra yani tamamen bir ölü nasıl dirilir onun gibi oldum. Evet. Tam anlamıyla yani mükemmel bir şekilde uyku almaya başladım. Ve hızla ondan sonra zaten çevremdeki herkese de Hı hı. Peki bu sizin Evet. mesleki performansınızı arttırdı mı? Tabii ki arttırdı. Ne oldu? Ben yani normalde mesela 50 kilometre yol gidemiyordum. Çünkü uyuyup kaza yapacaktım ya da uyuyacaktım. Ki zaten dik uyumak zorunda kalıyordum bu sefer. O da yorgunluk, ayaklarımda şişme, geceleri sürekli nefes darlığı olduğu için vücuduma bir baskı uyguluyordu. Sık sık her yarım saate idrara çıkmak zorunda kalıyordum. Şimdi tamamen hiç öyle bir şikayetim kalmadı. Rahat bir şekilde uyuyorsunuz. Tabii çok rahat bir şekilde 6 saat uyuyorum ve o uyandıktan sonra çok dinç hissediyorum. Eskiden mesela sigaranın külünü dahi çırpamayacak kadar yoktum Yok. yani hayatta. Gerçekten normal, yani bir ölü nasıl dirilir onun gibi. Çok Böyle sağ bir olun pozisyon oldu. yorumunuz için. Allah Teşekkür ederim. sizlerden razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.